Lakha Pharo Isira Nerke Bokajan Legislative Assembly Angkang Karbianglong Pen Dimapur Nagaland adui ahoi malom PWD Tovar Lapen aron repen Sorkar along lealong kido ahoi kachini pameji aphan Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numol Momin atumpen Kelang damasai kedeng ponabirta nilituma pherangki kirib dunlong abirta nangpali Jakhong ni phai EC arni adab apor malom MLA Deputy Speaker Dr. Numol Momin Bokajan SDO Civil ADC Kakumoni Saikia Abarim EM Mukut Mahanta Lapen Ari Sangho Tumpen Pen Golaghat Pen Dimapur Kelang National Highway Thongke Brasirkep PWD Tovar Akungalong Aronre Pen Kedo Ahoi Lapen Lahorijan along Sorkar along lealong Kedo Ahoi Adim Kelang dam ahut Deputy Speaker Dr. Momin Pen ke pachini pon tengki Aronre Pen Kedo Adim anke Kipri ke tharle asai pedoji pusi pachini pon Dr. Momin Pen kaningje pon ke PWD National Highway Tovar Pen fit troksike brapho arlo kikim tang ahem amokha do an ke pripon thaiji mate eviction paruponji non latum aphan kachipri pen kacheterek ponji aphat notice tami pipon po la sofita cheterek re pulote aronateng pen sai jokje eviction pondet po Lapen anparta hala aprang Karbiang Autonomous Council pen eviction tang adim malom ta puthot hemrit kachikim thekpon thulong pulote lahai dim anta puthot Sorkar pen eviction thuji Athe lahai PWD Tovar kungalong hemrit ki kim thip ajok langanordong avidet pen aphong Tovar selam sita Tovar bang ajir dingde darlo lasilahai hemamukha eviction pon thaisi Langanordong selam pen isi Kelang misen Tovar tami selam pon thu poputa kladak pen Deputy Speaker Dr. Numol Momin pen pherangke atumangno ningji pon thu Bokajan pen anantirang Karbianglong live